Hai, iklankan produk atau perniagaan anda bersama kami dengan 1,000 lebih pendengar aktif setiap bulan dan 800 lebih pengikut di sosial media. Pakej bermula serendah RM60. Ya, RM60 sahaja. Untuk sebarang pertanyaan sila hubungi WhatsApp 0178383073 atau emailkan kepada cakapcakappodcast2020@gmail.com. Promosi sas sehingga Januari 2022. Ada saja yang mau pergi jumpa ada saja yang mau pergi jumpa yang di Pertuan Agong. I have the numbers. Sampai sekarang, sampai hari ini sudah berapa hari? 2 hari sudah. Belum ada pun Prime Minister yang baru. Where is your numbers? Bilang ada numbers. Sekarang mana kau punya numbers? Hai, selamat mendengar kepada pula. Selamat kembali sekali lagi di Cakap-Cakap Podcast di episod yang baru. Sebelum tu saya minta maaf sebab minggu lalu kami tidak ada episod baru. Untuk pendengar-pendengar yang setia, maafkan kami sebab adalah masalah-masalah yang orang bilang kita tidak dapat elakkan begitu. Tapi walau bagaimanapun ini minggu saya sudah datang. Tapi malangnya pada minggu ini saya masih lagi bersendirian, masih lagi berseorangan. Kalau 2 minggu yang lalu episod yang lepas ini episod yang ke-30. Wow, akhirnya pada tahun 2021 Cakap-Cakap Podcast sampai pun pergi episod yang ke-30. Dan ini bukan kali pertama saya host Cakap-Cakap Podcast sendiri, tapi ini yang ke beberapa kali sudah lah. Dan tahun lalu pun ada juga introduction pun saya juga sendiri buat. Dan sama juga macam minggu ni saya masih sendiri lagi. Bukan ada masalah, tidak ada masalah, cuma seperti yang anda tahu ialah kita ni orang bilang macam dalam episod yang lepas saya sudah cakap, tempat saya tinggal ni dia ada positive case dan baru-baru ni ada satu lagi. Kira yang ni terlalu dekat dengan kami lah, di mana dia cousin si J Pablo juga dekat rumah orang saja. Jadi dia pun sudah J Pablo pun J Pablo sama si Yeyen, sepatutnya dorang saya ada bincang dengan dorang lah untuk macam jadi partner untuk Cakap-Cakap Podcast dalam beberapa episod sementara sampai Man boleh masuk ni kawasan balikan. Tapi masalah dia sekarang kes positif tu terlalu dekat dengan dorang dan dorang kena quarantine juga. Dan dalam masa yang sama pun saya tergolong dalam casual punya close contact. So things even getting worse right now. Susah lah, kita pun tidak tahu. Saya pun tidak tahu lagi mau cakap sebab benda ni macam mana mau cakap takdir lah mungkin takdir lah supaya buka mata lah kan. Sebab saya rasa Tuhan kasih nampak ni. Saya Tuhan cerita Tuhan. Dia mungkin saya rasa disebabkan duniawi. Sebab kalau saya masih ingat lagi, saya baca saya suka baca lah, tidak banyak lah, tapi saya suka membaca especially tahun lalu ataupun pada tahun tahun lalu 2020 awal tahun tu saya ada baca Feng Shui. Saya bukanlah nafikan saya ni percaya ataupun tidak percaya dengan Feng Shui, cuma saya suka membaca sebab orang you get the lebih banyak knowledge kan. So saya baca Anin Feng Shui mencakap tahun 2020 ni adalah tahun yang best, tahun yang betul dan tahun yang baik untuk semua orang, sebab semua orang akan bermula dari bawah dia bilang, ataupun back to square one. So ternyata betul juga tu benda. Sebab tidak kira kau bos kah, kau kulit kah, kau kaya kah, kau miskin kah, back to square one. Everyone menjalani ataupun start dari mula balik kan. Kalau sebelum ni kita punya bisnes lebih kepada physical, macam kedai tidak boleh buka, so alternatif
online lah. Dan sebelum itu pun kalau macam orang yang baru startup, belum ada capital, belum ada kedai apa semua, macam saya sendiri pun dulu saya pernah jual clothing, tapi sekarang slow down sikit lah sudah. So bila tidak ada kedai itu, platform yang kau bergantung sepenuhnya adalah online, kan? So semua orang pun mula gunakan online balik. Jadi kami satu info baru di sempena meraihkan episod yang ke-30 dan juga episod 30 dan kita baru-baru saja hit 1,000 pendengar di semua streaming platform. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi mendengar kan. Sebelum ni sama Aman, lepas tu sama je Pablo sama Yeyen, and then sekarang saya sendiri lagi. The show must go on, orang bilang kan. Ya. Jangan lupa untuk follow kami di semua social media, Cakap-Cakap Podcast .sbh itu Instagram kami, begitu juga dengan Facebook, Cakap-Cakap Podcast saja. Kamu boleh follow saya di personal Instagram. Kadang-kadang saya conduct Q&A di sana, Jess Joel Moriga ataupun JESSJOEL MORIGA. Itu saya punya official WhatsApp pula, official saya punya inilah Instagram. Dan juga jangan lupa untuk subscribe kami punya YouTube channel yang baru-baru saja kami pindah. Sebab sebelum ni semua konten Cakap-Cakap Podcast saya upload di personal punya YouTube channel lah. Tapi setelah bincang-bincang macam we want to take this further, kami buka satu channel khas untuk Cakap-Cakap Podcast sahaja. Jadi kamu boleh subscribe di Cakap-Cakap Podcast TV. Itu kami punya YouTube channel, official YouTube channel. So kami berpindah di sana sudah. Jadi yalah, jangan lupa untuk share dan jangan lupa juga untuk subscribe, like. Kalau ada apa-apa komen, kamu boleh DM kami di Instagram ataupun kamu terus boleh email kami di cakapcakappodcast2020@gmail.com. Dan seperti yang anda dengar audio awal tadi, dia ada satu iklan pendek di mana iklan pendek tu bagi tahu yang ada promosi kan. Jadi kami sekarang ni mula menerima lah sekiranya macam kamu ada bisnes kecil kah, kira-kira kecil kah besar kah. Kalau kamu rasa macam kamu teringin ataupun berminat untuk mengiklankan produk kamu sama kami, boleh hubungi kami, boleh WhatsApp number di 0178383073. Dan bila kamu WhatsApp nanti pandailah tu orang reply tu. Jadi apa kita punya topik pada minggu ini? Susah jugalah sebenarnya hosting di Cakap-Cakap Podcast sendiri kan. Sebab yalah terbiasa sudah sebelum ni cerita-cerita sama si Man, cerita-cerita sama si Yeyen, sama si Jojo. Jadi bila sudah begitu sendiri sudah dikali. Tapi tiap apalah, macam lagu saya yang kedua tu dia main lirik terbiasa sendiri. Apa satu saya lupa. Lagu sendiri boleh lupa lirik kan. Aduh. Tapi tiap yang kita cerita pasal satu lagu lah. So sekarang ni untuk minggu ni mungkin tidak panjang sangat lah. Adalah 2-3 cerita-cerita lah kita boleh kongsi di Cakap-Cakap Podcast pada minggu ini. Seperti yang anda tahu, sekarang pada berapa hari bulan ni hari ya? At the time recording this 17 hari bulan 18 sudah. Kita di Malaysia sudah tidak ada Prime Minister. Benda ni sepatutnya saya rasa benda ni bagus untuk saya bincangkan. Sebab saya pun tidak faham lah sebenarnya apa yang dorang cuba lakukan ni kan. Dorang tertekan. Ada politician yang tertekan sebab tidak dapat kuasa, tidak berkuasa, tidak jadi kerajaan, tidak jadi orang yang mentadbir negara. Jadi apalah, sekarang kita tidak Prime Minister. Jatuhlah sudah statistik kes jangkitan COVID setiap hari. Ekonomi macam mana? Itu juga kan. Adalah satu bekas Prime Minister ni post graf ekonomi meningkat apa semua. Jadi kau punya graf tu indicate apa? Berapa banyak sudah orang yang terkesan pasal COVID-19 ni? Berapa banyak orang sudah yang hilang kerja, termasuk saya sendiri hilang kerja.
Adakah graf itu membantu orang-orang yang sudah hilang kerja? Adakah pendapatan isi rumah meningkat? Adakah kuasa pembeli pengguna naik? Saya tidak rasa pun. Jadi apa? What is the rush untuk kita mau tukar Prime Minister? Untuk kita mau tukar kabinet? What? Tidak apa-apa, kan? Kalau orang cakap, dorang apa semua ni makan gaji buta saja apa semua, banyak orang cakap begitu di sosial media. Kalau kamu mengikut perkembangan terutamanya perutusan khas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin sebelum ni, dorang potong gaji bro. Dorang potong dorang punya gaji. Dorang tidak ambil gaji selama 3 bulan untuk kasih masuk begitu tabung bantuan COVID. Itu pun tidak cukup lagi. Apalagi yang dorang mau betul. Okey. Bila dalam mana kerajaan sudah mungkin saya bias sikit lah. Bukan bias lah, tapi saya rasa macam benda ni tidak perlu berlaku sekarang. Tidak ada negara-negara lain dalam masa 5 tahun 10 kali dorang tukar dorang punya Prime Minister. Kalau ada kau diam saya kita bincang pasal tu. Tidak bro. Malaysia saja yang begitu. Kenapa? Di sekarang ni ongoing vaccination punya program kebangsaan, vaksinasi kebangsaan. Lepas tu kerajaan cuba untuk macam-macam lah dorang formulate bagus. Mungkin ada yang bagus, ada yang tidak. Okey, itu terpulang lah, masing-masing ada pendapat sendiri kan. Kita tidak mau argue untuk benda tu lah. Tapi masalah dia, apa efek dia? Apalah effectiveness dia kalau tukar 10 kali kau tukar Prime Minister? Kan? Kau tengok sekarang ni. Sebelum ni masa kerajaan cuba untuk kasih solve ni problem COVID-19, tolong rakyat itu ini macam-macam apa semua. Ada saja yang mau pergi jumpa ada saja yang mau pergi jumpa yang di Pertuan Agong. I have the numbers. Sampai sekarang, sampai hari ini sudah berapa hari? 2 hari sudah. Belum ada pun Prime Minister yang baru. Where is your numbers? Bilang ada numbers. Sekarang mana kau punya numbers? Bila satu kerajaan ataupun bila satu negara tu sampai sekarang, terutama kita di Malaysia, kita tidak ada kerajaan yang mentadbir. Siapa yang mau monitor semua tu aktiviti aktiviti ekonomi? Siapa yang mau monitor itu implementation of policy? Siapa yang mau execute itu? Siapa yang mau execute ini? Tiada. Takkan semua ketua setiausaha negara yang mana kok gila kah? That is the reason why dorang ada kabinet. Ini menteri ekonomi lah dia punya kerja. Ini menteri kesihatan lah yang buat timnya kerja. Ini menteri keselamatan. Finance. Kalau semua kau buang sama tu disebabkan kau punya kerakusan mau ambil ni kerajaan, rushing itu ini apa semua. Sekarang beban dia sama ketua setiausaha negara. Can you imagine? Kau bayangkan kalau kau di tempat dia. Finance kau pegang, keselamatan kau juga handle, ekonomi kau juga handle. Tidakkah benda tu merencatkan lagi? Sudahlah sekarang ada sistem birokrasi. Sudahlah kita memang tersedia dengan birokrasi kan. Mana yang perlu sampai 10 tahun baru dapat. Kena lagi semua penjawat awam sekarang ni work from home, makin lambat. Jadi lagi begini. Jadi lagi pentadbiran tu tidak ada. Terkacau. Pasal apa? Pasal ini. Inilah rakus. You have the numbers. Sampai sekarang berapa hari sudah tidak Perdana Menteri? Sampai bila mau begini kan? Dalam masa 5 tahun berapa kali juga Malaysia mau tukar Perdana Minister ni? Hancur lah kalau begini. RIP demokrasi. Aduh. Bukan marah sebab bias pasal menyokong parti itu ini ke tidak. Saya rakyat biasa, saya bukan politician. Saya rakyat biasa. Yang dapat efek direct tu rakyat, bukan siapa-siapa. Kan? Sebab ini negara Malaysia, negara kita semua. Jadi efek tu datang terus sama rakyat. Tak kira lah sama ada yang bekerja kah, yang tidak bekerja kah. Macam baru-baru ni saya sepatutnya baru-baru ni saya ada projek lah sama satu kawan si Ricardo. Kami mau join ni ini apa tu yang content creator punya tu baru-baru yang sama Wave tu yang kami ada iklankan juga di episode sebelum ni. So saya sama Ricardo partner up.
kami mau buat satu dokumentari kan, tapi disebabkan pandemik, terpaksalah kami lepaskan itu peluang. Sebab Kado sendiri pun dia close contact sama ada satu dia punya kawan tempat kerja pun positif. Dalam masa yang sama saya pun casual close contact sama ada orang ni. So terpaksalah kami padamkan tu Dan apa yang jadi pada masa tu, di mana saya cuba untuk mendapatkan data berapa jumlah data berapa jumlah belia yang ada di Parlimen Tuaran. Okey. So Jabatan Perangkaan tidak dapat begitu data sebab dorang tidak spesifik yang betul-betul ini belia berapa ratus ribu orang begitu lebih kurang begitulah. Jadi untuk mendapatkan itu info, okey, saya pergi KBS, Kementerian Belia dan Sukan. Saya minta Kementerian Belia dan Sukan, chat kawan saya di sana, tanya. Dia cakap Kementerian Belia dan Sukan cakap, ini kami tidak ada. Mungkin kamu boleh minta sama Majlis Belia. Okey, saya pergi DM Majlis Belia punya Facebook page. Saya tanya dorang. Okey lah, saya introduce lah sama diri begini-begini, kami ada membuat begini-begini, semua data begini. Kau tahu apa dia bilang? Kami tidak ada ni data, tapi mungkin kamu boleh cek sama Jabatan Perangkaan ataupun Kementerian Belia Sukan. Berapa pusingan kan? Aduh, kita bukan juga kami perlu tu info supaya orang tahu. Okey, berapa jumlah kita punya belia yang ada, dan dalam masa yang sama bila ada tu statistik, kami sepatutnya mau macam interview beberapa orang belia lah begitu. Jadi supaya kami boleh spread positif punya information supaya orang boleh nampak, orang boleh tahu apa yang kita perlu achieve di Sabah ataupun spesifik di Tuaran ni, apa yang belia mahukan, apa suara belia. Kami mau sampaikan itu. Tapi kalau kau punya macam mana efektif dia, macam tidak berapa efektif tak apalah, saya kena kecam lah, tidak masalah. Tapi yang penting saya rasa dan saya percaya bukan saya saja yang mengalami di benda. Banyak orang lain lagi yang lebih susah dapatkan sesuatu yang padahal senang saja. Sampai bila lah mau begitu kan, kena lagi begini ni sekarang. Kalau betul-betul itu ada beza dia. Di mana beza dia, you good at your job or you love your job. Begitu. Mau cakap banyak pasal tu benda pun susah juga. Sebab benda sudah jadi dan kami pun akhirnya tarik diri lah disebabkan masalah COVID-19 ni. Jadi saya harap kamu semua yang di rumah ni kekal bertenang, kekal orang bilang relevan, positif sajalah. Kita tunggu sajalah. Tapi itu sajalah nasihat saya sama agensi-agensi yang ada ni. Jangan tolak sana, tolak sini, tarik sana, tarik sini. Sampai bila mau jadi begitu? Keadaan sekarang lagi pandemik. Sepatutnya dengan adanya online ni, dia lebih memudahkan semua orang untuk akses tu info. Ini kau pergi sini. Okey, sudah pergi sini, kau pergi B. Pergi B. Pergi C, kau U-turn balik dari A pergi B, ada tu orang. Padahal A sama B suruh pergi C. Macam mana Aduh. Bukan komplain apa, cuma itulah. Dia sepatutnya dia lebih memudahkan kan. Dia janganlah menyusahkan lagi. Baik, saya ingin kongsikan statistik. Pada 14 hari bulan atau hari, jumlah kes baru adalah 20,670 dan itu 14, 15 hari bulan 20,000 lagi 546. Lepas tu 16 hari bulan ada turun sikit pergi 19,000. Dan 17 hari bulan masih lagi kekal 19,000. Jadi hari ni 18 hari bulan, saya tahu berapa lagi ni kes ni hari. Jadi itu yang kita concern ni, itu yang kami betul-betul rakyat yang betul-betul risau lah. Pasal ini benda kalau 10 tahun lagi berpanjangan, semua orang mati sudah di Malaysia ni. Serius lah. Pasal mental health, masalah mental
dari tahun lalu berapa peratus naik. Kan, itu yang pertama. Kedua, ekonomi. Berapa lama boleh sustain kalau begini saja? SME lah yang betul-betul merancangkan pertumbuhan ekonomi di Malaysia ni. Selain daripada SME, orang susah. B40 ke bawah, diorang yang betul-betul merancangkan aktiviti ekonomi. Saya bagi contoh. Ni saya petik dari ada satu, saya lupa sudah doktor apa nama dia tu, tapi dia orang ekonomis lah. Dia bilang, kalau kau bagi RM10 sama orang kaya yang ada duit, kan, yang M40, itu RM10, chances untuk dia simpan tinggi. Atau dia akan simpan tu duit, atau dia invest sama benda lain, sebab dia ada duit. Tapi kalau orang yang B40 maksudnya berpendapatan 4,000 dan ke bawah, begitu juga dengan B20 2,000 dan ke bawah. Kalau bagi dari RM10, dia akan beli roti, dia akan beli susu setidak-tidaknya. Jadi bila tu duit kau bagi, kerajaan bagi tu bantuan, kan, ini B40, B20, dorang spend tu duit, itu yang menjanakan, itu yang merancangkan aktiviti ekonomi kita. Jadi di situlah ada peningkatan ini ekonomi kita. So begitu, itu dia punya cara dia, macam mana dia punya perjalanan ekonomi berbanding dengan yang ada duit. Dorang kau bagi dia duit pun dia bukan dia invest, dia tidak akan simpan. Dia tidak akan guna, dia tidak akan spending. Tapi kalau 4B40 dorang akan lebih kepada spending, dan itu yang lebih menjerumus ataupun lebih orang bilang memacukan ataupun merancangkan peningkatan ekonomi. Macam saya sendiri, saya pun tak tahu B apa susah ni. Bising kali. So aduh, saya pun tak tahu lah. Dengan keadaan COVID-19 yang makin hari makin naik, dengan kerakusan ahli-ahli politik yang gila kuasa sampai jadi begini. I have numbers. Sampai sekarang belum ada Prime Minister. Dan kalau satu lagi soalan yang menarik untuk saya tanya, okay, the next Prime Minister, are you going to are you going to interrupt the separation of power? Sebab dalam teori demokrasi separation of power, legislative, executive, judiciary, tiga badan ni harus dipisahkan. Terutamanya dia macam ahli Dewan Rakyat, itu legislatif lah, pembikin ataupun pengubah undang-undang. Yang kedua eksekutif, macam kementerian semua tu eksekutif lah, menteri-menteri itu. Dan judiciary ni dia lebih kepada mahkamah lah. Kita mau tengok yang ini yang best. Yang rebel selama ni orang-orang yang ada kes di mahkamah, kan? Nanti kalau sudah tengok next Prime Minister, are you going to buang dorang punya kes di mahkamah ataupun macam mana? Kalau ada campur tangan, apalah arti, sama juga. Itu juga pusing-pusing juga, dorang juga. I have numbers. Sampai sekarang belum ada apa-apa lagi. It's okay. This is my opinion. I am not representing anyone. This is just my own opinion. And if you don't like, or maybe something wrong with my opinion, it's fine. I mean, you against my words, you against what I have said. We can have two ways of information exchange. It's okay. Bukan tak payahlah mau bergaduh. You have your own ideas, I have my own ideas. So which one is the best? It's the best for everyone. Begitu saja. And I'm not saying my idea is good for everyone, but begitulah dia punya cerita. Saya pun tak tahu macam mana. So saya rasa bukan saya sendiri je yang mengalami benda ni, kan? Okay, kalau begitu kita terus masuk kita punya segmen yang ini. Mungkin anda tahu, mungkin
mungkin tidak. Baik, episod ini minggu punya mungkin anda tahu mungkin tidak, di mana minggu ini saya ingin berkongsikan sebab saya sudah ongoing itu proses penyiapan skrip dan data baru-baru ni dalam kami punya dokumentari which is yang tidak berlaku. Di mana saya dapat satu info, nama asal usul tuaran datang daripada dua teori. Yang pertama, tuaran ni memang terkenal dengan dia punya tamu pada dari dulu lagi, tamu tuaran. Jadi masyarakat daripada macam Ulu pada masa itu turun ke pekan dan dorang akan jual dorang punya tanaman-tanaman lah, hasil dorang punya tanaman. Dan di situ akan berlakunya tawar-menawar. Proses tawar-menawar, dan dari situlah tawar-menawar itulah lama-lama dia evolusi menjadi tuaran. Dan ada satu lagi teori macam mana tuaran boleh dapat dia punya nama adalah mungkin disebabkan dia punya sungai yang dia punya sungai air tawar. Jadi tawar boleh jadi tuaran, tawaran pun boleh jadi tuaran juga. Jadi begitulah info dia pada minggu ini. Dan sekiranya kalau kamu ada info ataupun apa-apalah yang kamu mau kongsi, boleh email kami di cakapcakappodcast2020@gmail.com ataupun kamu boleh terus DM kami. Jadi begitulah kita punya topik pada minggu ini. Terima kasih kerana mendengar, terima kasih kerana telah menjadikan, telah memilih ataupun memilih Cakap-Cakap Podcast untuk orang bilang hiburan podcast kamu setiap minggu. Terima kasih juga kamu sudah kasih jadi satu stream di streaming platform podcast. Kamu boleh dengar kami di Spotify, kamu boleh dengar kami di Google Podcast, kamu boleh dengar di YouTube, kamu boleh dengar di Apple Podcast dan macam-macam lagi lah. Asalkan dia ada podcast punya adalah di sana tu. Thank you so much. Bagi kamu yang follow kami pun selalu thank you so much. Shout out juga untuk kita punya kawan-kawan daripada Kinabalu Podcast yang dulunya dikenali sebagai Lagu Dari Langit Podcast. Terima kasih bro. Dorang pun selalu juga ni support. Dorang kalau dorang podcast nombor 1 di Sabah, tapi kalau kami podcast nombor 1 paling aktif di Sabah. Setiap minggu ada episod baru. Kecuali minggu lalu lah. Jadi kami harapkan Manda sentiasa di keadaan yang sihat walafiat. Lepas tu jangan memang keadaan sekarang ni pandemik lah, apalah semua jadi orang bilang beban dalam kehidupan. Tapi kita orang bilang chill je lah. Jangan jangan begitu stres kan. Kita chill saja, kita relax, jangan terlampau fikir benda yang bukan-bukan, jangan overthinking. Bila kamu overthinking, saya mau suggest kamu satu benda lah. Mungkin benda ni adalah orang bilang dia ni tidaklah begitu selari dengan ajaran aman-aman agama. Tapi saya suka benda ni sebab dia kira macam jaga mental health jugalah. Kamu boleh cari itu buku Magic ataupun dia buku pasal Law of Attraction. Nanti kita boleh cerita pasal benda tu di episode yang lain lah. Tapi Law of Attraction ni basically dia macam dia ajar kau untuk jadi satu orang yang positif. Saya biarpun saya hilang kerja, biarpun saya kehilangan punca pendapatan bulanan, tapi bila benda tu kau positif, kau tidak payah fikir benda tu, dan kau akan fokus setiap hari kau lebih happy, lebih fokus, lebih orang bilang determined to do something that maybe make sense to you, to make you happy, and maybe boleh dapat income whatever lah, kan begitu. Jadi begitu saja pada minggu ini. Terima kasih kerana ini sudah mendengar setiap episod, terutamanya episod yang ke-30 ni. Dan harap-harap everything's gonna be okay. Nanti saya cuba tengok macam mana, apa guna apa software atau apa-apa apps yang ada dalam market sekarang ni. Saya akan cuba untuk mendapatkan siman supaya kami ada session lah bersama-sama agar kita boleh dapat podcast macam sebelum-sebelum ni lah kan.
Baiklah, begitu saja dulu daripada Cakap-Cakap Podcast. Just Joel signing off from Cakap-Cakap Podcast. Not too serious for something serious. Jumpa anda di minggu hadapan. Terima kasih. Bye-bye.